Capretta bianca. Quale hè chì cunnosce a canzona di a Capretta bianca? Christelle. Monique? Allez, unu, dui, trè. C'era una capretta bianca chì si ne vulia andà à girà per a muntagna, chjosa ùn vulia più stà. Oh! Si ne và. Un basgiu. Un picculu basgiu. Un basgiucciu, Andrì, dinò, un altru. Un basgiu à Alessia. Un basgiu à Iris. Un basgiu à Alessia. Fà un basgiu. Oh, sì, un picculu basgiu. È un basgiu à Lucien. È si ne và. È quale ci hè quì? Quale ci hè in a scatula? Ci hè dinò qualchissia, ci hè? Ah? U nostru amicu? U pesciu. U pesciu. Chì ci hè quì? U pesciu. Dì u pesciu. Brava, Alessia, u pesciu. Allez. Pesciu lisciu, pesciu losciu, pesciu neru, pesciu verde, celeste, flu, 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 pesciu ùn si ne vede più. Più, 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 più. Allez, mi pare chì bastarà. Iè, basta. L'emu à pisà, eh? Allora, l'emu à pisà. Questa l'emu à rimette quì perchè, voilà, avemu bisognu di a bilancia, figliuletti, chì emu à fà. Voilà, ci n'hè 80 grammi di zuccaru. L'emu à misurà. Voilà. Lesia, mi presti a to cuchjara? Prestami a to cuchjara. Ah. Aspetta, nò, questu ci và, ci hè u zuccaru chì ci voli, eh. Ùn ne pudemu più, eh. Dopu ci voli à metta u levitu. Ah, u levitu. Chì faci u levitu? U levitu. Ci hai fattu, i faci gunfià cusì. I faci belli grossi, eh? Allora, emu à piglià a nostra conca, induve emu messu a nostra farina. È emu à metta u zuccaru, quale hè chì mette u zuccaru indrentu? Bulica. Bulica a to cuchjara. Voilà. Chì ci voli dinò? Ci voli à metta l'acqua. Iè, ci voli l'acqua. Allora, quale hè chì l'hà da metta l'acqua? Tù? Allez. Dopu tù, dopu tù. Allez. Prima tù è dopu tù. Allez. Allora. Ci voli, ci voli. O teni un bichjeru o metta l'acqua? Nò, nò, nò. Teni un bichjeru. Allez, teni un bichjeru. Basta. Voilà. Allez. Ah, ci semu sminticati una cosa. Ah. Una pizzicata di sale. Ah, u sale, u sale. Quale hè chì mette u sale indrentu quì? Metti, allora. Nò, mettilu indrentu, metti. Voilà. Allez, bulica. Bulica, nò, bulica. Bulica cusì. Cusì, voilà. Emu un altru strumentu pà bulicà. Tè, questu hè megliu. Bulica. Dopu tù, tè. Dopu Lea. Dopu Lea. Voilà, emu messu l'acqua. È emu messu un'altra cosa. Nò, c'est à toi. Lea, t'aghju da fà mette un'altra cosa. Teni u bichjeru. Nò, micca quì. Teni u bichjeru cusì. Cusì, à postu. Aspetta, aspetta, aspetta. Teni u bichjeru cusì, cù e to mani. Un picculu mumentucciu, un picculu mumentucciu. Voilà. Voilà. Bulica. Bulica cusì. Allora, emu da fà. Quista l'emu da lascià ripusà, l'emu da lascià ripusà un pocucciu, perchè sinnò l'emu da lascià ripusà un pocucciu, cusì, perchè gonfia un pocu, emu messu u levitu. È quista hè a pasta, si passa. L'emu missa in friscu. Ci vole à piattalla cù e mani, cusì. Accughjeti, forza. Accughjeti. Iè. Andiamo, facciamo. Après moi. Après moi. Aspetta, emu da fà un pocu fà. Allez, fallu. Questi l'emu à caccià, ùn ci servenu più. L'oliu l'emu à caccià dinò, ùn ci serve più. Voilà, cusì. Allez, tira quì, facciamo una pasta. Tira quì, tira quì, veni. Va bè, va bè. Bè, voilà. Allez, Matteu, à tè avà. Lascia fà à Matteu un pocu. Allez, à Matteu. L'emu à mette à u fornu, eh? Allez, l'emu à mette cusì. Si pò fà i canistrelli digià fatti? Iè, voilà. Avà emu à fà i canistrelli cum'è sò digià fatti, eh? Monique ci hà da purtà i canistrelli digià fatti da i mani, perchè deve fà li da oghje, guardate, ecculi quà, i canistrelli, vedi, eh? Quale hè chì vò tastà? Sò i canistrelli. Andria, voli vene à tastà un canistrellu? Dì, canistrelli. Eh? Nò, ùn voli micca? Nò. Sò boni. Ti piace? Sì. Voilà. Eh? Oghje l'emu fatti, l'emu à mette à coce. Eh? È voilà, hè finita a ricetta di i canistrelli.